vidéo de Slim. Voilà. Chers compagnons de mon titounet. Voilà, titounet dans la vidéo, c'est magnifique. Aujourd'hui, je vais vous présenter mes 3 Slim. Tu ne le manges pas, Titou. Titounet, je l'appelle Titounet. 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 Petit Titounet. Mon petit Titounet. Donc pour moi qui ne savent pas, le Slim, c'est une petite pâte comme ça. Je vais vous en dire, c'est pas mangeable. C'est pas mangeable. Il faut pas laisser. Il bouge la tête. On va tout de suite commencer. Donc on a, c'est de la pâte trans. Enfin là c'est les. Là en fait elle est blanche avec des paillettes. Voilà, on peut faire des bulles avec. Voilà, ça marche pas. Donc j'ai eu besoin de quelques pâtes que j'ai achetées dans le magasin d'art à Tay, je pense. Ah, je sais pas. Gigi, il a pété. Voilà. Wow. Attendez, on va reprendre la vidéo. Calme.